Assalamualaikum, hai guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai DNA replication dan step-steps yang ada. Sebelum itu, kita recap dulu apa DNA replication ini. So DNA replication ni adalah proses di mana dia copy kita punya DNA molekul before sel membahagi ataupun cell divide. Okay, di mana proses ini berlaku dekat S phase of interphase yang kita pernah belajar dahulu dalam video sebelum ini, di mana kita punya DNA replication ini menggunakan semi-conservative model. Okay, so apa yang berlaku adalah dekat DNA replication ini dia akan bermula dekat origin of replication atau kita panggil ORI. Okay, di mana dekat dalam kita punya eukaryote dia akan mempunyai pelbagai ataupun banyak origin of replication, tetapi dalam kita punya prokaryote dia mungkin akan ada satu sebab dia kecil kan, so dia tak besar dia punya DNA dia ada saja satu saja origin of replication dekat kita punya circular DNA dekat dalam prokaryote. Tapi dalam eukaryote sebab DNA dia panjang, dia linear dan panjang yang besar, so dia ada banyak. Okay, so apa yang berlaku adalah bila berlakunya dekat point of origin itu dia akan dibuka menggunakan enzim helicase, di mana dia akan membahagi kepada dua yang kita panggil sebagai replication fork. Okay, kenapa dia panggil sebagai replication fork? Cuba tengok bentuk dia. Bentuk dia macam garfu. Okay, bentuk dia macam garfu, di mana dekat setiap template ataupun strand yang ada atas dengan bawah tu, leading dan lagging strand, apa yang berlaku adalah dia akan undergo bidirectional punya replication. Okay, di mana kita punya DNA ini akan bermula bergerak daripada 5' to 3'. So kat sini akan ada isu dalam leading dengan lagging strand yang kita akan bincangkan seterusnya. Okay, alright, untuk DNA replication kita ada 5 step. Saya tahu dekat dalam buku-buku yang lain anda boleh baca, ada yang lebih mendalam, ada yang kurang mendalam, tetapi untuk kita punya syllabus metrik kita akan belajar secara 5 step ini beserta 7 enzim yang kita dah bincangkan sebelum ini. Okey, so tidak ada masalah untuk anda tahu dengan lebih mendalam, tetapi untuk syllabus kita akan fokus kepada 5 step ini. Dia ada banyak lagi mungkin protein-protein ataupun mungkin step-step yang lebih mendalam, tetapi mungkin dekat dalam syllabus kita tidak perlukanlah, tetapi untuk belajar dipersilakan, tidak ada masalah. Okey, kita akan tengok 5 step berserta 7 enzim yang kita nak bincangkan. Okey, kita tengok step yang pertama. Step pertama adalah separation of DNA double helix, di mana untuk proses ini kita akan bermula dengan enzim helicase. Seperti kita tahu, kita bincang itu, enzim helicase akan bind dengan kita punya origin, menyebabkan kita punya DNA double helix akan untuk unwind atau untuk terbuka, di mana hydrogen bond between nitrogenous base ini akan dipecahkan atau di break, menyebabkan DNA ini akan separate, di mana each of kita punya strand ini akan menjadi template. Okey, menjadi template. So, seterusnya dalam step yang sama juga, bila dah menjadi template, dia ada strand dekat atas dan ada strand dekat bawah. Dua-dua strand ini akan dipegang oleh SSBP ataupun single strand binding protein, di mana dia prevent kita punya DNA double helix tadi from rejoining. Dia akan separate kita punya DNA dan prevent dia from rejoining. Itu function untuk single stranded binding protein. Dalam step yang sama juga kita ada enzim yang kita bagi sebagai topoisomerase. Function dia adalah untuk relieve strain due to the supercoiling of DNA molecule, di mana dia akan meluruskan kita punya DNA ini bagi memudahkan kita punya DNA replication ini berlaku. Dia relieve supercoiling, dia elakkan dari berlingkar-lingkar macam rambut kan. Rambut kita kan kena lurus dulu baru senang nak ikat. Okay, sama juga dengan proses kita punya DNA replication. Okey, ini adalah step yang pertama. Untuk step yang kedua adalah building a primer. Okey, so bila sebut building a primer, kita akan memasang ataupun membuat primer, di mana untuk dua-dua kita punya strand, iaitu leading dengan lagging ini, kita kena letak primer yang kita gunakan nama enzim ini adalah RNA primase. RNA primase, di mana RNA primase ni akan catalyze the synthesis of the short RNA primer yang digunakan sebagai primer untuk DNA synthesis. Okey, so dia akan letak dekat 5N dekat setiap kita punya leading dengan lagging strand. Alright, step yang ketiga adalah assembling a complementary strand, di mana dekat step ini DNA polymerase III kita ni akan bind and catalyze the synthesis of a new DNA strand by adding DNA nucleotide to the RNA primer. So apa yang berlaku dekat sini adalah DNA polymerase III kita akan bind dengan kita punya primer tadi, RNA primer, dan dia akan start untuk menambah kita punya DNA pada kata secara complementary lah. Okey, di mana dia akan bergerak daripada 5' to 3' direction. Okey.
So apa yang berlaku adalah kita akan adding up kita punya free nucleotide yang menyebabkan kita punya DNA kita semakin lama semakin memanjang di atas kita punya parental DNA strand, di mana adenine akan pair dengan thymine and cytosine akan pair dengan guanine. So A with T and C with G. Okey, ini adalah step yang ketiga, di mana apa yang berlaku adalah DNA akan sintesis secara continuously towards the replication fork. Ini kita bagi sebagai leading strand. Okey, apa yang berlaku adalah kalau kita tengok leading strand, namun pun leading dia senang untuk sintesis sebab dia tidak ada halangan. Okey, tetapi lagging strand apa yang berlaku adalah dia dekat bahagian bawah, bila dia terbuka dia punya 5 end dekat dengan leading strand. So apa yang berlaku adalah kita kena letak banyak RNA primer dekat lagging strand. So that's why kita bagi sebagai lagging strand, sebab dia tersangkut-sangkut. Okay, so kat sini kita akan banyak jumpa yang kita panggil sebagai Okazaki fragment. Okazaki fragment. Okay, sebelum tu apa yang berlaku dekat kita punya lagging strand tadi, DNA synthesize discontinuously away. Okay, kalau untuk leading strand tadi dia bergerak terus ke kita punya replication fork, tetapi untuk lagging strand ini dia discontinuously synthesize. So apa yang berlaku adalah dia tersangkut yang kita bagi sebagai Okazaki fragment. Okay, so ramai yang terkejut siapa dia Okazaki fragment ni. Okazaki ni adalah seorang saintis couple Japanese scientist biochemist yang menjumpai fragment ini. Okay, so kamu boleh tengok dekat Wikipedia. So agak sweet jugalah cerita diorang jumpa pasal Okazaki fragment ini. Okay, ini adalah step ketiga yang di mana kita bagi sebagai assembling complementary strand. Okay, yang keempat adalah removing the primer. Okay, so apa yang berlaku adalah untuk strand yang keempat ni kita akan gunakan DNA polymerase 1, di mana dia akan remove RNA primer dan dia akan replace dengan DNA nucleotide. So kita dekat leading mungkin ada satu, dekat lagging ada banyak. So DNA polymerase 1 ni function dia adalah untuk remove kita punya RNA primer tadi, ganti dengan DNA. Kalau kita ganti RNA primer ni dengan DNA, apa yang berlaku adalah kita berlakunya mutation. So DNA polymerase 1 ini perlu untuk keluarkan kita punya RNA primer daripada kita punya DNA tadi. Okay. Dan step yang terakhir adalah joining the Okazaki fragment. Okay, so apa yang berlaku adalah kita gunakan enzim yang terakhir sekali, enzim yang ketujuh, iaitu DNA ligase, di mana dia catalyze the formation of phosphodiester between two Okazaki fragment. Okay, dan juga kita kena jangan lupa kita punya fragment dekat bahagian atas tadi, di mana dia akan ligate, dia akan join together. Ligate tu maksudnya sambung. Okay, so apa yang berlaku adalah dua DNA strand identical akan terjadi. Okey, saya tahu sekarang ini saya terangkan dalam bahasa Melayu ataupun dalam bahasa Malaysia yang mudah. Okey, ada banyak video yang anda boleh pergi. Contoh The Mobile Sisters, ada video-video yang lain yang saya boleh kongsikan dekat bahagian komen. Anda boleh lihat video tersebut untuk mendapatkan gambaran. Okey, so benda yang saya nak pesankan untuk DNA application ini, first kali anda kena faham dulu. Dah faham, anda tengok video, anda boleh bayangkan. Sebab pentingnya adalah untuk kita imagine benda tersebut. Okay, so chapter 6 ini dekat matrikulasi selalunya kita jadikan assignment, tetapi apa yang berlaku adalah jangan lupa ini adalah chapter yang agak penting untuk kamu faham, untuk berkaitkan dengan chapter-chapter yang lain. Dan sesiapa yang ingin sambung dalam biologi, chapter 6 ini sangat penting untuk kita faham jugalah, sebab dia melibatkan banyak perkara yang melibatkan genetics. Okay, itu saja daripada saya. Okay, semoga anda faham. Anda boleh share, like dan subscribe jika benda ini bermanfaat. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.